សូមក្រើនថ្វាយបង្គំបរិជ្ជជនប្រសង់គ្រប់អង្គជាទីគោរពស្ការៈបងប្អូនជួនរួមជាតិជាទីគោរពស្រឡាញ់ថ្ងៃនេះបន្តពីត្រឡប់មកពីទីក្រុងវៀងចន្ទខ្ញុំប្រកាសណាខ្ញុំបានទទួលនៅសារសម្លេងរបស់ក្មួយស្រីតាំងកាលយើងជាមួយនឹងប្រតិកម្មយ៉ាងច្រើន ដែលចេញមកដើម្បីតទល់ជាមួយគួយស្រីតាំងកាលយើងលើកមុនគឺមានការជ្រួលច្បាល់ម្ដងហើយអំពីការប្រៀបធៀបរវាងអ្នកមាននិងអ្នកក្រពេលនោះអាចមានហេតុផលខ្លះនិងយោគយល់ប៉ុន្តែពេលនេះ គួយស្រីបែរជាប្រៀបធៀបប្រជាជនធម្មតាគឺគីឡូទៀបដែលធ្វើឲ្យគួយស្រីគិតថាអ្នកគីឡូទៀបនេះគឺមិនមានតម្លៃអ្វីសម្រាប់គួយនេះជាកំហុសជាការល្អហើយដែលគួយបានសុំទោសជាសាធារណៈតាំងពី សូម្បីតែខ្ញុំក៏មិនអាចទទួលបាននៅពាក្យពេចន៍ទាំងនេះទេនេះជាកំហុសដែលគួយប្រៀបធៀបគីឡូធ្ងន់គីឡូទៀបគួយត្រូវដឹងថាក្នុងសង្គមមនុស្សគ្មានណាគីឡូធ្ងន់គ្មានណាគីឡូទៀបទេមនុស្សមានសេរីភាពដូចគ្នាហើយយើងគួរតែបញ្ជាក់ថា ពូជនៅមានវដាច់ពូជអស់ទៅហើយក្នុងជំនាន់ប៉ុលពតនោះពួកយើងសិតទៅពូជអ្នកក្រដូចតែគ្នានឹងដែលចាប់កវេកកឆ្នាំពីឆ្នាំ 1979 គឺ 44 ឆ្នាំមុនតែប៉ុណ្ណោះពូជនៅមានគេរត់ទៅបរទេសអស់ទៅហើយនៅសល់តែពូជអ្នកក្រដែលខំស្មៅនៅកន្លែងនេះ ដូច្នេះយើងមិនគួរបែងចែកអ្នកមាននិងអ្នកក្រនោះទេហើយខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ជូនថាដោយសារតែភាពក្រនឹងហើយបានជាយើងខំប្រឹងងើបឈរឡើងទាំងអស់គ្នានៅក្នុងក្របខណ្ឌទូទាំងប្រទេសកសាងជីវភាពពីភាពតោកយ៉ាកមកកាន់ជីវភាពមួយដែលកប់ប្រសើរជាងមុនអត្រានៃភាពក្រីក្របានធ្លាក់ចុះ ជាមួយនឹងក្រុមគូសាមួយចំនួនបានคลายទៅជាអ្នកមានប្រាក់សម្បត្តិអ្នកក្រីក្រនោះហើយដែលជាប្រធានបទនៃការដែលយើងត្រូវដោះស្រាយសម្រាប់ពួកគាត់ជួយពួកគាត់ឲ្យមានការងារធ្វើជួយពួកគាត់ឲ្យមានប្រាក់ចំណូលហើយនៅក្នុងកលៈទេសៈដ៏លំបាកយើងបាន ជួយដល់ពួកគាត់ទៅក្នុងបញ្ហាទាក់ទងជាមួយនឹងជំងឺ COVID យើងប្រើបានក្រីក្របេឡាជាតិសន្តិសុខសង្គមនិងជំនួយសង្គមដទៃទៀតដើម្បីជួយពួកគាត់ឲ្យឈានឡើងប្រទេសកម្ពុជាគ្មានអ្នកណាមួយស្លាប់ដោយអត់បាយទេហើយរឿងនេះក្រាន់តែពូរំលឹកថា ពូជនៅមានបានដាច់ពូជតាំងពីឆ្នាំតាំងពីពលពតចូលកាន់អំណាចនោះឥឡូវយើងចាប់ប្រើមានអ្នកមានចំនួនហៅថាអ្នកមានចំនួនថ្មីអញ្ចឹងទៅចុះហើយសង្ឃឹមថាអ្នកមានចំនួនថ្មីនេះមិនមើងងាយមើលថោកចំពោះអ្នកសត់ខ្សោយតែយើងហៅថាក្រីក្រ ព្រោះវាពិបាកណាស់នៅក្នុងការបែងចែកថាអ្នកនេះជាពិបាកជាក្នុងប្រើពាក្យអ្នកមាននិងពិបាកជាក្នុងការប្រើពាក្យអ្នកក្រប៉ុន្តែយើងអាចចេះរៀបពាក្យប្រើប្រាស់បានល្អជាងនេះប៉ុន្តែអ្វីដែលខ្ញុំសោកស្ដាយបំផុតគឺគួយស្រីបានយកការប្រៀបធៀបប្រជាពលរដ្ឋធម្មតាប្រជាជនធម្មតាមានគីឡូស្រាល នេះជាការខុសឆ្គងធំណាស់សម្រាប់ក្មួយ
Khom ko som ampi vinil chompo pichiporat ba yeung. Pram teng pi ka som to muay ni. Rueng man ban to phie to te tiet te. Ban chop trum panang ban hai. Khmuay srei som kom ban chen yu bol to te tiet ampi avai da hai than na mien rue na kro. Som kom ban chen yu bol to te tiet ki lo thun rue ki lo sral. Xong công bằng chân dù bó to từ tiếp. Chủng phố phải chỉ chuyên thầm ná. Thả miên tầm ngôn. Trong xong phải chạy thả. Xong bây giờ sát thầm mau. Có ai thua ai tầm rây. Đây mình luộc. Bàn này. Phải chia phố rắc nó hơi cứ chức cử. Nây phải thể chết. Bà miên phải chia phố rắc tế. Dương có miên phải thể chết đây. Cách khát khom prang prang tặng khó rõ bỏ rí rõ thả bàn. Thưa đàm bầy và chìa bỏ rạch miền bàn. Còn tài, nạc lạc miền lươn, nạc lạc miền chạp. Nạc lạc lạng tư bàn cố, nạc lạc bàn mật chung, nạc lạc bàn. Cầm rất nà mùi, dương nà miền nạc sọc xào để trở chùi. Phụ đăng thật khmui bàn phơ cách ca sẵn công tràn, chui đo sẵn công tràn. Ruông tên ca chô ruông nơi khnông, cách ca sẵn công. Tam là dạ, cả bắt đo chồng nơi mà rút thô, tên nè, cây cỏ. Tuần sau, tam là dạ, cả các bạn có hôm, cầm bị chìa. Phần thế, bái chìa, miên biết xong đây, bẹp nì. ແລະខ្ញុំគិតថាក្មួយសុំទោសនេះគឺត្រឹមត្រូវហើយតាន់ពេលវេលាបើមិនដូច្នោះទេពួកក្រុមអកតេនឹងប្រើប្រាស់បញ្ហានេះដើម្បីវាយប្រហារទៅលើថ្នាក់ដឹកនាំរាជរដ្ឋាភិបាលថាមិនយកចិត្តទុកដាក់ការពារប្រជាពលរដ្ឋខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ឲ្យបានច្បាស់ថាខ្ញុំនៅឈរជាមួយប្រជាពលរដ្ឋ Hãy bị chế bỏ rớt tặng hóa, tặng bị chăm mà bọn bố rơi chết sắp bổng bốn máu. Nguyên là nà chế nè miên đi, vì nụ. Cứ nhóm nơi cho môi bị chế bỏ rớt. Hãy lấy đi. Miên bị chế bỏ rớt đã miên. Chỉ vì việc thu thi. Miên mặt chung, nâng miên nẹ tuôn sao. Đại dân trai bật to. Hãy khiêm xong ổng bia và nếu chúng phố bị chế bỏ rớt. Xong người ta bánh chóp rương đi trong phần này. Xong rạp phụ bà chàng. Kế thua vây cơ thua sợ cho. Xong rạp xa ma chức ca cả nạc bạc bà chí chôn càng bà chì. Xong tự tù dọc nà ca xong tốt đi. Hỏi. Xong bánh chúc. Nà ca vây bà hà kia tam là dạ. Bàn đành xong cùng. Xong bà ca nà xong chưa chạy thà. À vậy để chưa xong nông phố rồi bóc xong bà kà nà xong nì. Mần hù hải tì. Hồi xong bà kà nà xong có sẵn khâm thác mùi xoay. Tăng gãy liền. Nâng tổ tù dô cầm hốc nì. Nâng co sang. Đó vì sao bị cầm hốc mùi nì. Đang bày riêng thì dây là ông Vĩnh. Cầm hỏi bắt thằng cách nà mùi. Chồng phố cực mù là than. Rồi bọc chết. Cứ bởi chí chuẩn. Nụ hành. Nhóm bà kà nà khi ông tránh xa tình dục khả nông cô đau tới mối cút đàm bầy ở miền ca sốt sốt chết khả miền ca bạch bạc bộ cô là mình nè mình ách thua ai xong cung rung cung rung cử tì có vận tài bảo sân ba mình túc sát lương vận nạ bảo chăng vận nạ tủng nọc vận nạ bảo chăng vận nạ To su vấn á, viên nâng tu lạng. Đại nâng ai khai tư chia vị bắt sẵn cùng, đó thuần ngộ. Đại khi ông bà kà nà, khi ông tới thì chanh mọc. Đàm bầy, ca bia bì chìa bò rọt. Hỏi có tổ tu dốc nâng ca sông tu, rõ bọc mùi sầy. Hỏi sông hỏi mùi sầy. Bánh chúc, ca mời rỉ dạ đi. Phụ bảo mình chân tế bật to rương to phía ớt chè chọc. Phần thái mạnh mẽn khóc mọc phí nè đều tích tiền của mùi tế.
không mọc bị khmui nì dây màn bàn tâm trừ hơi nì dây trong cơ này tam bị dạ xa chlong chlời nu cứ bài bà mát chống phô bà chí chân tại chặt tốc thao bà chí chân chia cái lô xa nì kì chìa rương màn tâm trừ xong bà chạy thao bà chí chân cứ chìa tức dương cứ chìa tu tức ác bà lịch tu bàn sống công phân cho lòng thà và chi chun cứ chia cái lô xa ra ở xa và chi chun cứ chia cô đau để dương trai bầm ra phụ cốt nếu mà mình chia bánh hà tôi tạch nụ tì sẵn khâm thà bọn phôn bà chia bà rát nâng tổ tùa dục nâng cả ông piêu rồi bọc xong còn nạc xong nâng bọn phôn tam sang cung tam lên tam bản nai sang cung bản chúc ca đi quân trầm bản năng xong tổ tu dục nơi ca cổ rúp xa lai nhu rạp an vì khiêm bà ca nạc khiêm xong o bà cun xong o cun.